اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وسلم وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum. Yoo, m be kafoo moolu kontoŋ na, UDP nkoolu, m be ali kontoŋ na baake. Muŋ keta Amadou Sane ti, aniŋ Kemo Ceesay, aniŋ Sana Jawara. Honorable Sana Jawara. Honorable Sana Jawara. Honorable Sana Jawara. Aniŋ Honorable Ibu Mane. Aniŋ Alhaji Sambu Kante, m be a fanaŋ kontoŋ na baake. M be m baamaaɲolu fanaŋ kontoŋ na, muŋ keta n dandoobaalu ti. Wo mu m baamaalu ti, aniŋ Kibi Konate, aniŋ Soto Koy Kaɲi, wolu bee mu m baamaaɲolu le ti. Yoo, aniŋ n taaɲoo muŋ keta Jali Burama Jaata ti, Dabankunda. Yoo, n na siloo mu Kayira le ti, Dabankundankoolu wolu le ye m bula naŋ pour que futa Ousainou Darboe ma, party leader. So, pour que n na karafa siyo diyaa a dimmaa la, muŋ keta Papa D ti, pour ka a muta faa ti. Dabankunda kafoo moo bee, kabiŋ wo le mu siloo ti, siloo muŋ ye a loŋ ŋa a wulindi biriŋ kunuŋ, m maŋ honorable je noo, Ousainou Darboe. Yoo, n naata naa tari Alhaji Amadou Sane yaa, n na baamaaɲolu tarata laariŋ wo le to biriŋ kunuŋ fo ka naa bula bii la, kaatu ɲoo joo ɲiŋ maŋ naa sooneyaa noo. So, saayiŋ ne mu Ala naata kiiti mitinoo ɲiŋ na pour que siloo ɲiŋ dantee. Yoo, kabiŋ siloo kumoo kana jamfa baake, kabiŋ n na siloo mu wo le ti, pour que futa, ke n na seewoo fanaŋ yitandi party leader la, aniŋ UDP nkoolu bee la, aniŋ UDP kanunteolu bee, ko ntelu le fanaŋ naata Dabankunda tooyaa kaŋ, pour que futa ke UDP seewondi, ke n na faa fanaŋ muta Dabankunda tooyaa kaŋ, pour ka a ke m faamaa ti. Kaatu waatoo fanaŋ maŋ jamfa daali. So, kuwolu kabiŋ niŋ n ko m be a bula la fo ɲaato, a si ke noo, n na programoo ɲiŋ si naa duŋ bulu ɲoo to, wo la ŋa a ke kunuŋ ti, kunuŋ maŋ beŋ noo, bii Ala naata kiiti a la. Yoo, kabiŋ diyaamoo kana jamfa, so, niŋ muŋ fanaŋ naata, a fanaŋ be jaŋ ne, a fanaŋ si domandiŋ fo noo, bari i ye nte le bula naŋ pour que n na m baamaaɲolu tooyaa la. Ite fanaŋ si kumoo soto noo, i si muŋ fanaŋ fo noo, bari ite bondaŋ suu le, i ye nte tara jaŋ to. I ye muŋ fo nte ye, kabiŋ wo le mu ŋa wo le fo, so, saayiŋ ɲiŋ fanaŋ be jaŋ ne, a si diyaamoo doolu fanaŋ ke, muŋ si feŋ ke noo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. M be honorable kontoŋ na, Honorable Sana Jawara, muŋ mu n na député ti, wo Bafuladu. M be a kontoŋ na baake. M be Honorable Amadou Sane fanaŋ kontoŋ na, aniŋ moo wo moo be siiriŋ jaŋ, m be a bee kontoŋ na Dabankunda tooyaa la. Yoo, ntelu le mu n na sila mu Kayira ti, m bota naŋ Fuladu le, Dabankunda. Yoo, n na kuu mu muŋ ti jaŋ, wo le ɲiŋ ti ko, n na saatee moolu le délégation wulindi naŋ pour i si futa Honorable Ousainou Darboe ma. A dimmaa muŋ keta Papa D ti, saatee moolu ye wo le muta faa ti. Ok, ɲiŋ kuu mu n na naa daliiloo mu wo le ti jaŋ. Yoo, m be moo bee kontoŋ na, N be UDP bee kontoŋ na, n be diaspora bee fanaŋ kontoŋ na. Yoo, Dobankundaa politikoo kono, moo bee ye a loŋ ne, a maŋ ke koomanka ti. Dobankundaa kabiriŋ ntolu dindiŋ, ntelu wuluuta politikoo le kono. Yoo, ŋa n na alifaalu tara UDP le, yoo, ntelu fanaŋ be wo kuu kiliŋo le nooma. Dobankundankoo be daa wo dandiŋ, UDP koo dammaa be wo le to. Woto n be duwaa la 2021, duniyaa bee be electionoo muŋ batuŋ kaŋ, fo Ala se a diyandi UDP la, ka UDP mansakundaa naati ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Kaatu n jikita ko UDP wo le be ɲiŋ bankoo bondi la n be bataa muŋ kono. Because niŋ i ye i miira fondinkewolu be dookuntaŋyaa muŋ kono, i naata i miira musoolu be bataa muŋ na. Moo wo moo niŋ ite ka dafansoo bondi, niŋ i wulita somondaa, n maŋ a fo moolu ka dafansoo bondi muŋ i ka muŋ balundi. Bari moo wo moo niŋ ite ye a loŋ ko ite ka dafansoo le bondi, koleyaa muŋ be bankoo kaŋ jaŋ, bee ye a loŋ ne. So aduŋ parti kiliŋ ne se wo dandi noo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, wo lemu UDP ti. So n be duwaa la, Ala wo Maari, n be natariŋ muŋ na December 4th, Ala ye wo ke Ousainou Darboe ye, a ye a ke UDP nkoolu ye. Kumoo kana jamfa, siyo siyaata baake, ŋa moo bee kontoŋ, ŋa deputy party leader kontoŋ, ŋa honorable kontoŋ, muŋ keta Amadou Sanneh ti, ate le siloo ɲiŋ ɲaatonkayaa kabiriŋ kunuŋ. N be a kontoŋ na, n be a jayi la, n be a fo la le wassalam. Nte le mu Ibrahima Jatta, ɲiŋ ne mu n na siloo kuŋo ti jaŋ. Ala baraka. Assalamu alaikum. N be ali bee kontoŋ na. Alifaalu meŋ bee bi jaŋ, n be ali bee kontoŋ na. N be n na Sankalaŋ Meseŋ kontoŋ na. N na honorable loŋ, bari ntelu ka a fo a ye le Sankalaŋ Meseŋ. Sankalaŋ Meseŋ mu jumaa ti? Wo le mu n na dipitewo ti, Sana Jawara. Niŋ a be daameŋ, n ka kontaani le. A buka sila kewolu ɲaa. Wo le naŋ n ka a ye ko Sankalaŋ Meseŋ. N be n na meeroo fanaŋ kontoŋ na, n na ɲiŋ keebaa, n si duwaa siimaa baa la aniŋ jaata kendeyaa. N na ɲiŋ Aja Yam Seka, a ye kee jamaa daŋ ne. N be duwaa la, 2021, fo Ala si i tambindi n ɲaato. Aduŋ Ala be wo ke la le fanaŋ. Ala buka moo batandi, a ye bataa fula le kaŋ. Woto n be duwaa la wo la le, fo Ala si a niŋ a la party leader niŋ a la kafudiŋolu bee tambindi n ɲaato, ŋa bula i nooma. Alamaa Ala ye wo ke n ɲe. N na Amadou Sanneh, n na bansankoo le mu, biriŋ kunuŋ, a ye n jiyaa, n maŋ konko, n maŋ mindoo, a ye a bee le bo n na. Woto n be duwaa la, n na ɲiŋ Amadou Sanneh, a niŋ a la musoo, Alamaa siimaayaa baa duuma la aniŋ jaata kendeyaa. UDP be meŋ duwaa la, Ala wo Maari, Ala maŋ buloo yele a ma. Nte la kumoo te jamfa la koteke, wo le mu n na kumoo ti, wo le mu n naata party leader dinkewo le muta, ka a ke n faamaa ti, Dobankundaa kafudiŋ bee, UDP bee, wo le mu n na kumoo ti. Wassalaamu, Ala baraka, Ala baraka. Yoo, salaamu aleykum. Alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi rabbil alamina. N be Mansoo tentu la, Mansoo meŋ ye niijiyo sooneeyandi nte Doobali Jaata ye, fo n be diyaamu la ɲiŋ foɲoo kono bii. Meŋ wo meŋ bi jaŋ, ŋa meŋ loŋ, n maŋ meŋ loŋ, n be ali bee kontoŋ na ali toolu la, aniŋ ali kontoŋ. Amadou Sanneh, n be a kontoŋ na a too la, aniŋ a kontoŋ. Biriŋ kunuŋ salifana n dunta a la suwo kono. Laadulaa maŋ manke, siidulaa maŋ manke, feŋ wo feŋ diŋ maŋ manke, domori maŋ manke. Sooto koyi ye meŋ fo Sana Jawara, ntelu buka a fo a ye yaa Sana, Sankalaŋ Meseŋ ne ka kuma a ma jee. N na saatewo diŋolu meŋ fanaŋ be siteeriŋ jaŋ, wo loŋ Saanoo Baa Saamaa ti, aniŋ Jali Burama. Biriŋ kunuŋ, Saanoo Baa be trafikoo le kono, bari biriŋ kunuŋ a maŋ trafikoo maa. A ye a la haajoo bee beŋ n na kuwo le ma. Ɲinnu meŋ fanaŋ bee be siiriŋ jaŋ, haajoo le be i kunna, i bee la kuwo be ntelu la kuwo ma. N be meŋ duwaa la Mansa Tallaa bulu, n be n na diasporankoolu bee tentu la, n be i jayi la i la baara ɲimmaa kaŋ. Kaatu a fele, nte renta Ankolankoolu la bulufeŋ betoo ma jaŋ. Wo ɲoŋ wuluwuloo meŋ be kooma, yaa Rabbi, yaa Rabbana, Ala wo Maari, Ala ye bulufeŋo sooneeyandi i bee ye, i ye a dundi n ɲe kampaaɲoo kono. Kampaaɲoo ka n ɲimmaa duŋ jee kayira kono, ka n ɲimmaa fintindi jee kayira kono, ka n tanka kataa ma, ka n tanka seetaanoo ma, ka sabaroo kunto, ka muɲoo kunto. Ala maŋ bula la wo moolu kono. Fondinkewolu meŋ be n ɲe duuma, Ala maŋ i kaayaa laa n ɲe, Ala maŋ sabaroo kuu n ɲe. Politikoo kuma kuntaŋo, Ala maŋ i ke la muɲalaa ti, fo Ala ye n sawoo daa n ɲe. Ala niŋ bii luŋo barakoo, wuluulaa fuloolu horomoo, n na suutiyoo barakoo, bii tiloo horomoo, saliya ala Muhammad. Assalamu aleykum. M baadiŋolu, ŋa ali bee kontoŋ. Ŋa ɲancoo kontoŋ. Niŋ i ye a moyi jata muta jatoo wanjalankoo, wo le mu Amadu Saane ti. A buka kiri, a buka muru kooma. Kafoo bee baamaa, bankoo bee baamaa, Aja Yaamu Seka. M be a kontoŋ na, m be a tentu la, m be a jayi la. Biriŋ luŋ meŋ ko Daabo Kunda, Jamfaa Kafoo, ŋa a fo luŋo meŋ na, wo luŋ noŋ Aja Yaamu Seka, a keta n teeri ti. A ye n muta le wo luŋ, ŋa denkiloo laa a ɲaama, duŋ ŋa kuwo bee le ke jee, Aja Yaamu Seka faŋo fele siiriŋ. Woto muŋ ne ye wo saabu? Patiyoo kanoo, patiyoo lannayaa, patiyoo la ɲaatotaa, m bee be wo le nooma. Alamaa Ala ye wo ke n ɲe. Ala niŋ kiilaa kanoo horomoo to. Niŋ i ye a moyi kuu be diyaa la i bulu, i ye kendoo le soto. Niŋ i maŋ kendoo soto, kuu buka diyaa i bulu. Bari ntelu bota le ŋa kendoo le soto, meŋ mu Lawyer Ousainou Darboe ti. Lawyer Ousainou Darboe, nte keemaa, a naata karoo yita la ɲoo la. Woto m maŋ a faasaa faniyaa kaŋ, ŋa a faasaa tooɲaa, hani baadiŋyaa faŋo to baŋ. Moo meŋ loota a ye a ŋaniyoo ke, woto a la ŋaniyoo a joo. Kana a fo ko i be a la ŋaniyoo murundi la kooma. Wo maŋ ɲaŋ ka ke. Wo mu fisiriwalleyaa ti. Adama Barrow ye meŋ ke bankoo la, Ala kana ntelu bula wo fisiriwalleyaa juloo kono. Ala niŋ kiilaa kanoo horomoo. Alamaa bankoo taa la ɲaato, Alamaa bankoo sumuyaa la. Maarii Mansa Tallaa, masiŋ masiiboo, Alamaa m bee tanka la a ma. Ala niŋ a la kiilaa kanoo horomoo. Wuluulaa la duwaa horomoo, n naa niŋ baabaa horomoo, n na suutee barakoo, saliya la. Ey, doo bali. Yoo, hekkato muruta naŋ domandiŋ, niŋ moo kontaanita, i la kuma foloo i ka ɲina a la le. Seewoo le ye n ɲinandi a la. N na saatewo dinkendoolu, Sana Saako, Faatumata Jaabi, wolu buloo be dundiŋ nte le koto le n na saatewo to suutoo niŋ tiloo, i be n tembu tembu la. Kuu wo kuu niŋ naafuloo le si a sukki, Faatumata Jaabi Libiri, a si Seeku Taara la musoo, Sana Saako do Bankundaa diŋo loŋ, ɲinnu le buloo be dundiŋ n koto jee. M be i fanaŋ tentu la i la baara ɲimmaa kaŋ, i niŋ toomantewolu bee m be i tentu la. Niŋ mistake ta kuma meŋ na jee, i kana m muta kuu la. Niŋ moo kontaanita, il faut kumoo jamaa le ka kana i ma. Haa. Ok, xaaral ma wax ci olof rek. Yow laa bëgg a please. Waaw. Please, man nga bëgg a please. Waaw, maa ngi, yow laa bëgg a please, exactly, no. So, si gàttal daal, man foog naa si njaatige laa bokk, xaw ma si ñi ñëw. Because ñi suma waa, I'm part of them, waaw. Waaw. Ok. Parce que li xew, li ko gaa yi nettalee nii, gaa yi dañ ñëw démba, dañ agsi, jógee ba Dobankunda. Dobankunda yëpp, góor yi, jigéen yi yëpp, dañ toog discuss, decide ne Papa D lañ bugg a jàppa bàyyi. Nekku fii, waaye dañ ne foog ne na gis ne daal, non, ak nu mbiri li fi ne yëpp, busy, nu business bi no bari yëpp. Ñu ñëw si Ousseynou, ñëw explain ko yoon bi, su ko defee noonu ñu xool naka lañ ko defee. So Yàlla def ëllëg démba lañ ñëw dem si këri Alhaji Amadou, Honorable Amadou Sané. So mu dalal leen, everything, gaa loolu la ñoo wax fii ne kontaan nañ si trop. So man, seen député, foog naa man damaa nettali yoon bi rek, you know, pour wan la, you know, li, waaw, jox la cër bi, you know, si turi Amadou Sané, parce que maay boss am anyway moom, you know. Waaw, waaye anyway, so, waaw, moom kay fu mu nekk nii muy kontaan noonu, waa Angola lu ñu ko jox nii noonu doy na ko, waaw. So loolu mooy yoon bi. So man kontaan naa trop si gaa yi seen ñëw bi, teew bi tey, and then no, si njaatigi Amadou Sané bi. Naa bàyyi Amadou mu sànni sa tuuti kàddu wala ñoo lifin. Waaye maa ngi nuyu ñëpp nag, you know, ñi fi teew yëpp. Loolu mooy yoon bi. Ok, jërëjëf. Amadou. A ye a sutiyandi doroŋ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yoo, assalamu alaikum. Baadiŋ Doboŋkundankoolu mennu bora naŋ Upper Fuladu ka naa jaŋ. M be ali tentu la, m be ali jayi la, n kontaanta baake. Duniyaa mu ɲiŋ dammaa le ti, jikoo le mu. Aduŋ ŋa a tara le, Kuu le meŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata baake. Ala naata a ke, a la Right Honorable meŋ mu Sana Jawara ti, a be siiriŋ. Amadou Sane fanaŋ be halarayaariŋ. N na party leader meŋ keta Deputy Secretary General Haja Yam Seka, ate le ye ali receive. Woto ali mantaa benta baake. N na moo kende baa be jaŋ meŋ ye a loŋ ambassador, aduŋ partiyo la alifaa baa le mu, meŋ mu Honorable Ibo Mane ti. A fanaŋ be jaŋ, m bee ye a ɲiŋ kuwo kalamuta, a maŋ taa daa wo daa. Mais Cemo Ceesay meŋ mu Amadou la député ti, a fanaŋ be halarayaariŋ. N kontaanita baake. Ali la ɲiŋ kibaaroo, a ye n tara jaŋ. Kosi meŋ ye a tinna a ye n tara jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ali ye kuma le fo, Amadou ko ŋa a sutandi, bari duniyaa kuwolu mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, Mandinkoolu ko history ka a fanaŋ repeat le. Ali naata dindiŋo meŋ muta faa ti, i ka meŋ Papa D. Niŋ i ye a londi jaŋ saayiŋ, i ko nte ŋa a yitandi moolu la, n te a yitandi noo la moo la. Bari ŋa a je luŋ kiliŋ ne, wo luŋ mu dete luŋ baa le ti. Luŋo meŋ ye a loŋ ko Fatoumata Jawara ɲolu be dete, Ndokoŋ Njaay ɲolu. Noosoo meŋ ka i topatoo lopitaanoo NIH. Noosoo meŋ be i kunna jee, a ka i jara jee. A naata, ntelu le ŋa a muura, ka a ke ibaadoo ti n niŋ Foday Ceesay, Alamaa neema ke a ye. N naata jaŋ wo luŋ. Dembo Bai Force maŋ danku fereŋ. Adama i faŋo maŋ haaɲi wo luŋ. Wo luŋ wo dindiŋo Papa D, a dammaa le mu moo ti ɲiŋ koridaa kono meŋ ye waliŋ noo naa damuta. Musundiŋo ɲiŋ i ka a fo a ye ne Fat Dabo. Biriŋ m be muru la koteke, musundiŋo ko, niŋ a muruta i be a faa la, n ko hani. Ŋa a samba fo Bundung, n naata a bula a taata. Wo luŋ ne n jikita dindiŋo ɲiŋ na. Bari ŋa jikoo meŋ soto a to, m maŋ a je Doboŋkundankoolu ye a timmandi. Wo luŋ ne n jikita dindiŋo ɲiŋ na, ŋa a je ko yaara dindiŋo ɲiŋ, a si a faa joosee noo le. Bari m maŋ a je Ala ye a ke Doboŋkundankoolu naata, ali be a timmandi la, Ala ye n fanaŋ sindi m be jaŋ. Wanda moo kendoo ɲanta kendeyaa la le. So kuu kendoo waati wo waati niŋ i be a kono, politikoo, a ka moolu coki le. Aduŋ baadiŋyaa le mu a daa, a ka bankoo dadaa. Aduŋ banku dadaa wo le ye ali wulindi jaŋ, biriŋ Doboŋkunda ka naa jaŋ. Wo kamma la m be ali tentu la, m be ali jayi la, ɲiŋ alifaalu tooyaa la, aniŋ secretary general tooyaa la, meŋ mu Haja Yam Seka ti, bayiri bii ate le be siiriŋ jaŋ party deputy leader tooyaa la. So wo kamma la, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Ka a yitandi ali la doroŋ, niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ fo ali faamaa la kuwo to, ŋa a loŋ ko ali ye jikoo le soto a to. Bari ɲiŋ baaroo keta nte faŋo le ɲaa la, ntolu le ŋa a waliŋ jaŋ, ɲiŋ wo ye a loŋ ne n ka meŋ too fo. Moo fuloo le naa, niŋ musoo naata jaŋ, musoo ɲiŋ biriŋ Adama kaɲata, wo borita le a taata. Siiɲaa fula m bi naa la ripooroo dii la Useni na jaŋ. Bari Ala ye a ke a muruta naŋ, Jaaraburenkoo le, i ka a fo a ye Fat Dabo, noosoo le mu. A ye kata baa le ke ɲiŋ musoo le wo tumoo. Bari i maŋ a je bii Ala ye alitolu samba naŋ. Ala maa ali la dindiŋo muta faa ti. Ala maa a ye a wati. Ala maa a ye alitolu fanaŋ wati. Ala maa a ye UDP fanaŋ wati. Alitolu la a muta faa ti, Ala maa a ke la UDP ye ɲaatotaa ti. Ala maa a ke la UDP la kaɲoo ti. Ala wo maarii, Ala maa ali la jikoo meŋ ali ye a waliŋ a la, Ala maa Ala ye a maafaa. Ala kana ali malo a ye, Ala kana a fanaŋ malo ali ye. Ala kana UDP fanaŋ malo ali ye. Ala la kiilaa horomoo to. Alansaroo niŋ a sallaalu horomoo kamma la. M be meŋ duwaa la ali ye, Ala maa Ala ye a jaabi. Bankoo ɲiŋ, Ala wo maarii, Ala maa Ala ye a dii UDP la. Niŋ Ala ye a dii n na, Ala maa Ala ye a saboo sooneeyandi. Ala kana m malu jee, Ala la kiilaa horomoo to. Alkuraanoo barakoo to, waatoo horomoo to, inshallah, salli ala Muhammad. Ala baraka baake, ali hikandi bari m maŋ a sutandi noo. Yo, Alaaji, bu fekkee nga ko, quick word rek, waaw. Ñu njëkk a wax ne, suma Mandinka taxu ka rafet. Waaw, so dinaa wax ci olof. Li ma wax rek mooy ne kontaan nañ ci lii. Man ci man, kontaane bi mooy ne Papa D ci boppam suma jarbaat la. Parce que May suma doomi bàjjen la ca Banjul. Kon suñ jógee ba ngeen gis ko bàyyi ñépp te moom ngeen jël def seen baay. Kon kontaan naa lool, maa ngi leen a gërëm. Li Yàlla, li ngeen mébét ci moom ak ci papaam ak ci parti bi, Yàlla na ñu ko Yàlla defal ñun ñépp. Ñun ñépp nga xam ne mun nañ kontaan. Loolu rek laa waxoon ne ma ci, jërë ngeen jëf waay. Yoo, silaŋ nka nte fanaŋ m be siiraŋ fula le to. M be luntaŋ la karoo Doboŋkunda, Jaatiyolu jamfanta. Bari silaŋ m be Haja Yam Secka, deputy party leader, n si wo ke jaatiyolu ti, bari wolu le be siiriŋ Alhaji Ousainou ye. N ko a ye ɲiŋ keta kontaani kuu baa le ti. Kunuŋ ŋa kibaaroo futandi Alhaji Ousainou ma le. N fanaŋ kontaanita baake. Ate le ɲinta la luuloo dii n na nuŋ ko a be tara la jaŋ. Bari Ala la kiitiyo, ŋa a tara a buloo mutata, ko a taata saŋ le to, Brufut. Ate niŋ ɲiŋ taalib ɲoolu bee, ŋa wo fanaŋ kumandoo fanaŋ ko ɲiŋ fele m be bo kaŋ saŋ na dulaa. So, bari wo mu Ala la kiitiyo le ti. Niŋ i la kuwolu niŋ Ala la kiitiyo benta, Ala taa butu, fo moo ye wo taa doroŋ, feere ti jee. Bari kontaanoo kay wo bi jee le. Alhaji Ousainou bi jaŋ, a ti jaŋ, Haja Mai fanaŋ, ŋa buuɲaa futandi a ma, bari a fanaŋ luntaŋolu le be Jurumara kunna buŋ kono. A korita ka naa noo la wolu ma pour ka naa. Bari niŋ n jiita jaŋ, maybe n si tambitoo kontondiroo ke a ye le doroŋ. Then, n si naa Talib la kuwo, a ko somandaa, niŋ Ala ye a ke, n si a tari ɲiŋ fajara biiroo to jaŋ. Somandaa. N pareeta doroŋ, n si sori jee, ŋa a tari jee. Haa, you know the bureau here, fajar. Okay. So, ɲiŋ bee kayira kuwo loŋ. Papa Dee, n si a fo ali ye, ali ye faa kende le tomboŋ. M be duwaa la, Ala faayaa, Alamaa ye a bee timmandi. Ali ye jikoo meŋ soto a la, Alamaa jikoo maafa a la. Ɲiŋ bee mu patiyo kanoo loŋ, Alhaji Ousainou kanoo, Gambia kanoo loŋ ɲiŋ ti. So, m be wo le balundi kaŋ doroŋ ɲoo fee fo Ala si n deema December 4th. Fo a si ke n na kontaani luŋ ti, bankoo bee kontaani luŋ ti, a ye Alhaji Ousainou gaɲendi, moolu ye n na bankoo bondi, a be buloo meŋ kono teŋ. Moo bee dewunta ɲiŋ bankoo taamandi ɲaa la. Fo itelu meŋ be a kunta doroŋ, i be a tiɲaa kaŋ doroŋ. So, nte te diyaamu jamaa fo la koteŋ. Bari Sana fanaŋ ye doo fo le, so ntelu bee be jaatiyo le kono. Saadi, Excellency la, Haja Yamu Ndaw Secka. Haja Yam Secka. Yàlla, be fenketa. Waaye yëpp Yam, Yam, yëpp Mariama la. Mrs Mane, boobu xawma ko woon de. Yoo, ok. I ye bolifeŋolu meŋ naati, a siyaata baake. Ɲiŋ naa la ɲiŋ buusoo be ɲoo bulu de. Kuruwo fele jaŋ, drinks crate fele jaŋ, Sadio fele, a moyi kuma la duuma. Ŋa a loŋ cameraman Sadio be naa be funti la a si a taa. A bee mu silafandoo le ti. I ye meŋ naati ka bo Dobankunda puru i faamaa ka naa kontoŋ. Alhamdulillah. N ko a ye Alamaa yuruwoo siyaa la. A bota fankoo meŋ to, Alamaa murundi fankoo yuruwa la. Siimaayaa m baa niŋ jaatakendaa diŋ bee la jee. Yoo. Auzu billahi mina seytaani rajim. Maa ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli si Nabi Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Jigéen ñi, suñ jigéen nañ, yàgg nañ UDP. Te man dama leen parti bi jigéen ñee ko yore. Yéen a tax parti bi agsi ba fii. Si loolu